Ti Masakbayan. Naimba nga oras yu amin papagayam. Umuna iti amin, kayat miman nga ipakam mo, at dagiti nagan kan lugar, iti daytoy nga istorya. Kat awan pa kainaigan na iti pudpud no abiyag. No di kat partuat laeng, ti manurat. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imay rin maot iti tribo tayo. Adun akadwa tayo tinasugatan kan pimusay. Hunarod anak. Ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tanong mapasamak ti kasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Isa labanan tayo ida. Para magkan tayo ti bunggoy da Pangulo Tarok. Sige, kakadwa! Lumaban tayo! Labanan tayo dagiti taga tribo kamansi. Ngam aganad tayo lang. Di tayo ipalubos sa maabak tayo. Lumaban tayo, kakadwa. Agan-anad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igam nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agondro kan Eliser. As tamat na nasigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang may boss tayo no ipilit tayo tilumaban. Sinalbag kiti ti kastoy. Ala, aglibas tayo kakadwa. Narigat no may bus tayong agpaiso. Ngamaddan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, pumanaw tayong dinoy. Narasayan tinabati ang kakadwa ta. At aron naging tinapasag ka na sugatan. Ala, umaykan dalmas. Di kan sumanaw dita. Baybay tayo dagiti nasugatan. Asaanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ida. Saan ang dalya? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo ang nasugatan. Kaasimot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rudidan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anawanan gasat. Juan dalya, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran ang kakadwa tayo. Wan, Eliezer. At to'y ti kapem gundo lakay. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyamanak, mundina, bakit? Amuklatan no apay nagsanay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundina. Kat maladingita na ka. Gaputa ado dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talaga nga awan asi dagiti atat tao. Noan niya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talagang amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam addan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Uminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Urayak lang matayab mo, Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ibagbagam. Uminom kakit din. Doon nagiti na tayo, kakadwa tayo. Kapoy tira raot tayo di tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam sayang. Saan tayo nagbaligi ang sakop iti tribo na. Naglawa ko mauna yon at tribo ti masakopam. Addan to aldaw da. Sublian tayo da. Ala, pagsaganaram dagiti kakadwam. Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kayo madanagan, Pangulo. Kanayon, anakasagana kami.
Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Oh, anya dayta, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang, pangaasiyo ko ma. Ta isardeng yun ti mangraraot iti tribo maligkong amasakupan ni Pangulo Gundo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Anya, adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken a masakop tayo ida. Saan ka ngagbalin a kontrabida kadagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlaken ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apolos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumardan ka! Di kalatan agsasao, no di mo kayat ti madaksan. Adda kay lagayam dito sango ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng, anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unag manan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Itinagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apaya kayat pailang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pailang akayat da asakupan ti tribo tayo. Ang maging si bibiyagak. Diyak ipalubos. Gaputan mo mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok day tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo matkadakwara ti kas iti parparik nada kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti maisagmak. Ken maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngag kayo amin, kakadwa. Agsagana kayo. Gun Pangulo! Gaputarautan tayo manan ti tribo malikong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wala, Pangulo Tarok. Kanayo na nakasagana kami. Masapong agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa'y alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wen, Dalmas. Ala, agsagana kayo nga roden. Siguraduan nyo, ang nakasagana dagiti igam nyo. Apay kadi, Mayra. Andiyan ti bagam kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal kadagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente a mairaman. Gapo iti kastangar aramidan niyo. May isyak mat ti manaksan no, jak tong palan ti kayat da. May sakamot ang dakas, Mang Dalmas. Pasensya kan, Mayra. Nga magtungtong palak lang iti bilin. Di ka manaktak, Mayra. Napatag ti pagnami kadagiti kakadwak. Isungaglisikan iti pagnanmi. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yun ti dakas nga aramidan niyo. Diyo ka di kaya tinasimbang a panagpampanunot. Tayawan pagbutbutngan. Kan pakariribukan nyo. Awan sirbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngag. Makamo kayo nga rodan. Di tumalapdan iti kayat kong aramiden, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Gun Pangulo! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng. Apay akit kita ampay lang ti grupo ti amam. Amapan makirangat, Mayra. Sumrek kakit din iti kalkalapaw. Ingka maturukan. Nanang, apay ka di nga awan kapya. Itinagbautan ti dua at tribo. Kastoy kadilatan nga aging ga iti maibos tayo.
Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan, nasakupen tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta. Apay ngamin akayat yu pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlawa nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluan ni tatang. Di kanda mag-adamag. Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na mapasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, di yu kumantulahadan ni tatang. Agarami tayo kit di iti nasayaat. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, di yu kadi kayat ti kasta, nanang? Agasem day ta, Eliser. Kanayon lata nakasagana ka. Kaslang addagubat ang mapadpadanan. Saan man? Ngem rumbeng lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan nga min na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, numalibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Wan madkit diya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway, tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dito yak pala ang sango ti kalkalapaw mi. Madamdama at ton nga ganyan na. Siyak mati sumublat nga agbantayin ton madamdama. Pangulo! Ah, Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. sikamot gayam dalya. Apay akas lamadandanagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya, ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakirangat. Labanan tayo dagiti kabusor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaot da Pangulo Tarok kan dagiti kakadwana, ti tribo maligkong, gaputa kayat da masakop da ito'y. Ngam na pa ay dalaeng, gaputa na siglat da Pangulo Gundo, kan ni Eliser nga anak na. Gapu iti dayta, nagplano manen dagiti tribo kamansi, arumaot iti tribo da Pangulo Gundo. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ala, umay kandalya. Labanan tayo ida, tapno saan dang agbaligi iti plano da. Wan, Pangulo. Mundi na, isram ti ridaw. Mapan kami manen makirangat. Sige, katagan-anad kayo. Intan, Pangulo. Dayjayan ni Eliser, Pangulo. Idadaulwan ng dagiti kakadwa tayo. Ngam nagaduda talaga. Nagaatidug pa'y agayang dagiti armas da. Agan-anad kayo, kakadwa. Sige, labanan tayo ida. Sige, Pangulo. Ang sinatan. Dalya, kaduan na. Mapantay iti ayan dagiti ubing kan babae. Siguradun ta anatalgad da. Wan, Pangulo. Alaw may kan, paglamangan tayo di ay naimbag. Adu dagiti kabusor tayo. Kat amangan, no adda makastrak. Kat saan tayo amasibutan. Sige. Agarudok tang umadayo, Pangulo. Sige, kakadwa! Laban lata! Ibusin tayo ida!
Dayangan tayo aming kakalwa. Dayangan tayo da. Pangulo. Nasiglat ang talaga daw iti taga malikong. Nakakadwa ni Pangulo Gundo. Masapol nga agbaligi tayo ni Tagundaway, Dalmas. Di tayo palubos amang habak namanan. Amok nga adu tayo nga amang ngem isuda. Sige nga ron, Pangulo. Labanan tayo ida. Tiya, Elisir, talaga nga ato dagiti rin mga kabusor. Wandalya. Ngam di tayo itulok ada tayo tim abak. Isura tirim maot. Kakadwa. Labanan tayo ng iti kabusor. Aramatan tayo ng iti igat tayo. Aglisi ka! Nagistayan ako na. Naimbag, tanasiputak ti manggayang kumakan ka. Umay ka, umakarta iti pwesto. Di tagsinsina, tapno maprotektaran ta titong galmaysa. Wan. Kat agyaman na kiti panang ispal mo iti biyag ko. Saan mo pa ilang panunutan day tabanag? Dayjay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangwanan. Sige, Dalya. Tulungak ni tatang amang idaulo kirangat. Aganad ka, Elisir. Aganad kayo ka ni Pangulo Gundo. Saan ko man ang masapul asimurot ka dito'y sangot itribo, anak? Didak pa kadanagan, tatang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Protektaran tayo, titribo tayo. Alang arot, agan-anad ka. Diyak kaya't dagiti ang mapaspasamak. Mapanag iti tribo malikong. Katulungak na Pangulo Gundo kontra iti bunggoy da tatang. Agsuotak iti pasig anang isi takawas. Tapno awan makailasin kanyak. Anya pailaang ti araramidam di terwar ti kalkalapaw tayo, Mayra. Sumrag kan di taunag, tapno makainanaka. Adalabiit papanak nanang, mabiitak laang. Sana baling. Kakuyog ko madagiti kagayam ko. Ang maluman, sa dino pailaang ti papanan nyo. Agpasyar kami laang nanang. Sana bale, agsubli kami, sakbay arumabii. Ala, sikat ti makaam mo. Ang agan-anad kayo kadagiti gagayam mo. Wan nanang, agyaman nagtapinalubusan dak. O sige, inakon. Tapno sa anak ang masipngutan nga agawin. Kasla sana may ibos dagiti kakaduwa ni Kundo. Sinalbag kiti ti kastoy. Adon dagiti napasag a kakaduami. Ngem lumaban kami lata. Kakadwa! Lumaban tayo lata. Makinibos tayo kadakwada! Pangulo Tarok, nakatutok kon kato'y gayang ko. Ha! May salang nga bidot mo, matay ka na. Pangulo Kundo. Adda kay ti malikodak. Day tagayang mo. Ang mga numadang ranak. Basit lang nga bidot mo. Dakas ti mapasamakan ka. Pangulo Kundo. Lumablaban dagiti kakadwa ka. Aging gamaibus kayo. Lumaban da pa nga ta. No iduyok kon kan ka, daytoy gayang ko. Aniya. Ala, bilinam dagiti kakadwam. Kat pumanaw kayon dito'y tribo may. Awan dakas nga ramiden mi kada kayo. Isuasar dengan da kamin, ariribukan. Dayjay, aglibas ang datatang kandagiti pasurot na. Ado mo ti ginudas ko kadagiti kakadwana. Pasensya kan tatang. Ngamjak kaya ti kastoy nga aramiden nyo. Isu at tinulong ak ti bangir at tribo. Agsubli ak matan ijay tribo. Ngam sana nga agpadlaw. Tatang, pasensya kan. Ngam ikagumaak alapdan ti dakas nga aramid mo. Adto'y ti kape, Tarok. Inumam, tapno mapulutan ti rusok mo. Agyaman Sandra. Anya jay ibagbagam itay, nga addapay sa bali ang nakalaban nyo. Juan, Sandra. Adda nakakabalyo ang nakalaban mi. Sinalbag tayo jay. Kalaat at impuar kat naglaing ang makilaban. Agsagana, no sino man day diya tao. Pagikaruwek, gapo iti panakibiyang na. Isinak ti ulo na, numaamwak ti kinasya sino na. Kat,
Anya nga rod ti planom ita. Pasapul mo ka di dayjay ang nakakabalyo. Ako na... Saan pa nga ita? Una pa'y asakupan ti tribo maligkong. Masapula masakop tayon dayjay, iti kabiitan a panawan. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo na awanan gasat. Iti kalkalpas sa laban talya. Wen nga rod, Elisar. Maladingitan akmet. Gapoy ti dayta na pasamak. Masyanak kadagiti pamilyada. Ngam asino nga ta tinakakabalyo akadwa tayo anak iranggat kadakwada. Madlaw anasanay. Nalaing ama kirangat. Elisar, nupay nang limlimo day dya tao. Nalasin ko. Katamom ka dino asino, Elisar. Asino? Ni Myra. Ti kakaiso ng anak da Pangulo Tarok. Ganda niya, Sandra. Anya. Sigurado ka kadi. Wan, Elisar. Malasin ko titigtignay na. No bilang iso. Apay nga inaramid na tikas jay. Malaksid anapagad. Bunggoy pa'y ti ama na ti kinalaban na. Naiduma ti ugali ni Myra kadagiti dadakkel na. Kat nalabit nga naramid na tikas jay. Tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanod. Anya. Anya ti kunam, anak? Kaya't mo abalsen da Pangulo Tarok? Gapu iti panangriribok da kada tayo? Wan tatang. Ikan mi lang iti pagnakmanda. Kaya't kung ay parik na kadakwada ti kasi ti parparik na da kada tayo. Maawatak tirik na, manak. Ngam amangan no adu ti mairaman nga awan gaway na no aramiden yu ti kasta. Saan tayo akas kada Pangulo Tarok tatang? Isa di yu pakadanagan ti may papanit ti dayta. Pangasyo, palubusan da kami kuma. Pariknaan mi lang dagiti awanan bahin. Diyak ko man kayat tilaban, anak ko. Angam sige, palubusan da kayo. Ngam ikariyo kuma nga agan-anad kayo, iti dayta a plano yo. Di kay madanagan tatang. Aganad kami akanayon. Kakadwa! Dumngag kayo! Adda na patag nga ibagan ni Elisar kada tayo amin. Aman nakigubat dito'y tribo. Agyamanak! Kaya po tada kayo amin kakadwa. Dumngag kayo. Napatag ti ibaga kada kayo. Amok asaan anasaya at ti agibales. Ngem kayat ko arauten tayo mat ti tribo kamansi. Pariknaan tayo mat ida. Gapo karagti saan anasaya at ngar aramidin da kada tayo. Isungag sagana tayo amin, kakadwa. Isagana yu dagiti igam yu agayang kunpana. Gaputara utan tayo mat ida. Iti kabiitan a panawan. Anya ti kunam kundo. Inpalubos mo arumaot dagiti kakadwa tayo. Ijay tribo ka man si. Ay, kanip ay Elisar nga anak tati magidaulo. Numabalbalin lakom ha. Diyak kayat nga aramidan dati kasta. Amang nga no iso dati maisagmak. Mundina, amok ti kabaalan ti anak ta. Isu a pinalubusak ida. Agtalag ka kumakadakwada. Amok anasigla ti anak ta. Ay ngam, madanagan aklat ta. Amangan no adad ako sa mapasamakan ko, ana. Kaya't kulang amin apat gantikid daw na. Kaya't nalaang apariknaan da Pangulo Tarok. Ngam di kagdanag, kumuyog ak kadakwada. Diyak baybayan ti anak ta. Kakadwa! Agsisina tayo! Agpwesto tayon!
Urayan nyo lang ti signal mi kan ni Eliezer. Nakapwisto kami. Sige nga Rod, kakadwa. Panawan kayo pa ditoy. Amo yung tiaramidan nyo. Inakon iti ayan ni Eliezer. Magagaran ako na makilaban kadagiti taga-tribo kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Oh, Nasayatasan kayo pa nakaturog. apay. Anya ka diti mapaspasamak ken kadalmas. Apay akas ta tilangam. Anya taramidin tayo. Saan tayo anay sa ganaan? Yung rimaut na iti kakadwa ni Pangulo Gundaw. Anya! Sana mabaling datoy. Labanan tayo ita. Ala, yung kapag saganahan dagiti kakadwa tayo. Ang nabarbartek ti kadwan ka na kuwada Pangulo. Oh, So, basit lang ti mambalin ang lumaban ka nagti rimaut na kabosor. sana mabalin! No kasapulan at dua talang alumaban kadakwada. Aramidan ta dalmas. Ha? Nawatam! Anya! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Butley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinariribok tinagbaatan ti tribu Maligkong, kan tribu Kamansi. Gaputa kayat ni Pangulo Tarok, asakupan ti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, napanunot mat ti grupo da Pangulo Gundo ti Rumaot, tapno ipariknada mat, tikas iti kanayon amariknada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusan tayo dagiti kabosor arim maot kada tayo dito'y tribo! Ano na giti kakadwa na makirangrangal Pangulo Tarok? Ano pa yung tinapasag akadwa tayo? Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugada na kadwa tayo. Di kan sumanakopay dita! Lumaban kagit de! Eh, Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, dalmas! wawan Pangulo, wawan. Sige, kakadwa! Ibusan tayo dagiti agin lalay nga rin maot kada tayo! Panaan kan gayangan nyo ida! Eliezer, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor. Di na pa yun amuter aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada, tikas itinaramid na kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Eliezer. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idaulo kadagiti kakadwata. Ado da arim maut dito'y tribo. Kat ni pa yan Eliezer tinangi daulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida tulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputa na sigla ti grupo ni Eliezer. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kadag ti kabusor. Isungag subli tayo ng tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo. Nasayat day taan na panunod mo, Eliezer. Adun tinaparmag tayo kadakwana. Mariknada mat itan ti kasit parpariknada kada tayo. Sige nga Rod. Sinyasa mong dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas na yun. Pangulo Tarok, naglibas ang nagiti kabusor. Ngam adu tinatay ka nagiti kakadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rautan tayo mat ida iti kabitan apanawan.
Pangulo. Di nakitaan lata na kasta, Dalmas. Ala, bilinim dagiti kakadwa. Tayong kaya asikaswen dagiti bangkay, dagiti pimusay kakadwa tayo. Kan dagiti mat na sugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! Wan, Pangulo Tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay, Dalmas! Mapankan iti pangibabaw na kan ka! Eliser, anak. Agyaman hak. Tawan dagas ana pagtanyo. Gapu iti panangraot yo, iti tribo kamansi. Agam. Maladingit, anak. Gapu taadalat tapi musay akakadwa tayo. Lading itak tatang. Ngam amok na dantumat labanagan dagiti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abenag. Ad-ado nga amang dagiti natay ka dagiti pasorot ni Pangulo Tarok. Marik nadamat itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawen. Asyak amismo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngabjak ipalubos asika ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsango. Da kami adwa ti rumbang nga aglabang. Mundina, apay adi ka pay lasumrag di tapagid idaan ta. Di ka kadipay agtuglab. Pampanunutak lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo datarok. Awan ka di kapya ang mapasamak. Kanayon ka di latan ariribok ti sangsangwan tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Amumat, adyak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita, no saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan nga rot, gundo. Dopay kasta. Mangnamnama aklata, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabautan tayo. Tapno awan ti biag ang may sakripisyo. Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay uma. Mabalin ka di ngagsarita ta? Anya ka di manan, di bagam kanyak si Kamayra. Wala, ni bagamon, tado pa jaramidag. Kayat ka lang akasarita. Nga isardeng mo ti mang tungtungpal kadagiti dakas nga ipaparamit kan kanitatang. Amang ano dakas ti pagtungpalam, no kanayon ka apas pasurot kan kuana. Anya? Kunak-kunak. Awan serbi na kitang ibagbagam. Anon pinapatay ko? Dakas sa katao. Pagpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunod ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita pusom. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukan ti kidkid daw ang naramidag. Narigat na kalabanan ni Pangulo Tarok. Kapot nakabaalan na ti umutang iti biyak. Eliser, adda kamat gayam dito'y sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisan ka kuma. Tamapan tayo agboras iti mais ijay pantar. Amangan noon na anda tayo manan. No di tay pa'y lamapan apiton. Talia. Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka diti pampanunutom. Nagadayot yung nakaiturungan ti imatang mo ah. Dalia. Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalat nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo,
Saan da pa yun na makaruar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. Wan nga rod. Tartari gagayak mo ti kapya. Ngam basol day dya Pangulo Tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Husto tinako namdalya. Masapol ang mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabita na panawan. Anyo ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam. Kidawag to ka ni Tatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kaya pinayabandak, Pangulo. At naka din napating ibagaya. Talagang ata. Kat danggam anay bagti bagak. Anya day ta, Pangulo. Kayat ko adukuten niyo ni Pangulo Gundo kat idatagyo kanyak. Kayat ko asya ka mismo timang gibos ken kuana. Numapasamak day ta. Isaruno tayong tumatlaeng ti asawa kan ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan, Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yung kuan na. Naibagak meten na kayat ko ang mapukaw day dya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam, ti kasayaatan ang maaramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan, Pangulo. Nalawag. Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka maat. Mapanak ijay bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani Amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Isumay naksarungkaran. Asino ti kadwam? Apay ngagmay sakamat nga adda diti ayan ti kabalyom. Awan kadwak mundina. Saan na masapol ang mga ikuyugak? Tawan mat amok apag paggadak. Anya, ngam nasaysaya at matlaang no adal at takadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mangsansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak ayak. Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat itinagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok ita. Ay, Agpalami ispay dagiti kabusor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addang kontra kada tayo. ay ngam madanagan aklata. Mangikuyog kakit din iti kadwam. Tapos sa anak amadandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaaddam iti bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige, agsakaya kon iti kabalyok, tamapanakon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaam mo, Gundo. Agalnad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kadeng nga nakita marimuar ng may sa ni Pangulo Gundo itay bigat. Dalmas, nakasakay iti nangisit a kabalyo na. Kataging kayta, saan pa'y ang nakasubli? Sige na, agsagana kayo kadag iti kakadwa. Tatambangan tayo na dyan, Pangulo Gundo. Dalmas, nakasagana kami kadag iti kakadwa to. Sige, tayo nakakada ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na, mapantayon tayo ni Tidalan ng agturong iti tribo Marikong. Dukutin tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayot na mapasamak. Dalmas, ano, inak mo tinayaban dag iti kakadwa to. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Amalosyo. Di mi matan nadlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado amadanagan itan ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Adu ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidag. Asino kayo?
Anya ti masapulyo. Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko. Anya ti masapulyo, kunak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimmautmat da Eliser iti tribu kamansi. Gaputa kayat damat nga iparik na. Tikas iti marikriknada, iti kanayon a panangriribok da iti tribu maligkong. Gapu iti dayta, binilin ni Pangulo Tarok Dadalmas, amang dukot kan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Anya ti masapulyo kanyak. Sumurot ka kami sa tatalugod. No di mo kaya ti masagmak, Pangulo Gondo. Anya ti masapulyo kanyak, kunak. Awanan ti ano pa sa lusod. Sige, kakadwa. Tiliwan nyo na ito tao. Diyak kaya ti sumurot kada kayo. Kasano da ito yan? Sigurado asaan akon ang makapaluspos kada kwada. Anya pa lang tanaramidan nyo. Idi saag yun na ito at tao, manipod iti kabalyo na kat pungon nyo. May natag tayo matlangan ni Pangulo Gondo, kan ni Pangulo Tarok, kakadwa. Anya? Talaga at tuso day di Pangulo yo. Di na ammo ti lumaban iti patas. Si kanto na mismo, ti mangibagay ti daytagan ko na. Ala, sumurot kan kada kami asi tatalugod. No di mo kayat, ti may sagmak. Di mo gamdan, asutan tayo gama. Dakdagos ti mapasamak ka, no lumaban ka. Awan ka di ipay jay amham, anak ko. Awan pa'y nanang. Diyak pa'y nakita si Mangpet. Kinapudno na, madanaganak. Kaya't ko asurutan iti ayan da amalusyo. Ay, saan mo nga aramidan ti kasta? Amang ano ada pa kaisag makam. Urayan tayo, aging kaington madamdama. Wano, aging gatbigat. Amangan nga minumaturog ita ijay. Sa anak amo kaid na nanang. Sa balit ti agparparik na kanyak. Ay, engam. Inak kasarita ni Dalia. Mangayab kami iti kakadwami. Tanawan na taging ga iti madamdama. Surutan min ni tatang. Talaga adakas kantarok. Apay a pinadukot nak. Awan amo kabasol ko kan ka. Wayaway anak ditoy. Di nakirakad akas layo. Sana mabalin, Gondo. Aramidek ti kasta, no ipalubos mo asakupek ti tribuyo. Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. Sakbay ang mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga agbalin to amin adakas dagiti pasurot ko. No sikat ti mangituray kadakwada. No kasta nga rod, agbalin ka abalod mi. Urayan niya ti aramidem. Sa anak to nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Palubusan nakit din ang makapanaw. Gaputa sigurado ang madandanagan ng ti pamilyar ka. Kasta ti kayat ko. Ti agdanagdakan ka. Tapno isudan amis mo ti mangsapulkan ka. Nalakan tulangan ti panang dukot mi kadakwada. Ipakamok kadakwada. Abalod da ka. Anya, di mo iramraman ti pamilyak ta. Rukatan nak ditoy, tadatati aglaban. Anya, takarkaritan nak ka di. Laglagi pam,
Gundo, adda ka ita, dito'y teritoryo mi. Apay, adda makatulong kan ka dito'y ti panagkunam? Di mo amo ti lumaban iti patas. Naturod ka laeng, gaputan nakarakadak. Day talaang ti kabalang aramidan. Rukatan naktitoy, kat agduelo ta. Tatalaga karkaritan na ka. Ngamsan pa'y nga itatigundaway, apan ang tutup kuken ka. Di kan sumana. Anya ti aramiden da kan ni Pangulo Gundo. Apay nga inrakad da. Amok nga da saan anasaya at apanggap da kan kwa na. Anya ni tatang. Talaga ang nagdakasan ti aramid na. Anya nga tatirumbang nga aramidak. Jak mabalin ti bastag tignay. Amang numadaksanak. Anya tikit kita ang ditoy, Mayra, anak ko. Boy-buyaag ti kinadakas ngar aramidan da tatang kan ni Pangulo Gundo. Nanang. Anya, saan mo abuyahan? Umadayo ka ditoy. Amangan numadaksan ka iti amam numakita na ka. Talaga at dakas ti aramid da. Apay adinukot da ni Pangulo Gundo. Anya ka diti basol na kadatayo. Di kan sumanao. Ala, sumrekan di takalapaw. Sumrekan sakbay amakita na kati amam. Kat amangan numadaksan kapay kan kuwana. Sa anak amabutang, nanang. Madanagan ako na yun, anak ko. Ang mga ano adadakas na mapasama kiti amam. Amok kay kagumaan ni tatang ti makalibas iti ikot da, nanang. Ay, ngam narungsot day jay apangulo tarok. Ang mga nudang ran na ti amam. Saan langin ngagkamkam malida di tao? Tanudang ran na ni tatang. Sak amis mo ti manggudas ken kuana. Anak, madanagan ako unay. Gapo iti kastoy ang mapaspasama ka. Di kay madanagan, nanang. Hintun rabi, mapan kami manin agpaliiw iti tribo kamansi. Mangkita kami tinapintas sa gundaway, tapno mailibas mini tatang. Oh, anya, Gundo. Umanugot ka ka din iti bagbagaken ka, akayat ko ang mapasamak. No ti panang sakop yu iti tribu mi ti dakdakamatem. Pasensyakan. Ngam sa anak to pulos nga umanugot. Wayaway ang nakit din, tapno makaawid akon. Anya. Sa anak ngagbala, tapno aramid ang dayta. Kayat mo ka di, tapong sayak ti ulom itamat laeng, ha? Uray patayin nakitan. Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Uray anya ti araramidam. Di kan tupulos agbaligi iti dakes agagam mo. Di mon tumasakop ti tribu mi. Rumuarak, nanang. At dalambiit papanak. Sa dino ka di manan ti papana, Mayra. Amangan no agpungtot tumanan ni tatang mo. No di nakamakita dito'y tribo. Ang dalabiit papanak, nanang. Agsubliak matla adagos. Saan to amadlaw ni tatang ti kaawan ko? Gaputa sa anak nga agbayag. Sige, inakon. Alo, anya ka iti plano yo, kan ni Pangulo Gundo. Gudasan nyo ka rin? Mapasamak to dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sa bali akayat ko nga aramidan. Anya na ita, Pangulo? Ita, tabalod tayon ti Pangulo da. Kayat ko arauten tayo ti tribo malikong. Pagsaganam dagiti kakadwam, gaputa rumaot tayo iti kabiitan a panawen. Kayat ko ngagbaligi tayon iti daytoy agundaway, nang runa,
ket adda iti ikot tayo, ti Pangulo da. Sigurado na ita, Pangulo Tarok. O, sige nga rod. Nagpagsaganaan dagiti man nakigubat tayo. Anya ti planom, Eliser. Marigatan tayo ang makasidag iti nang ibaludan da kan ni Pangulo Gundo. Gaputado ti mang bambantay kan kuana. No ita. Diyak pala mapanunot na niya ti umno nga aramidak dalya. Mariribo kanak. Kasta una yan ti panagdandanag ni nanang. Gapo ka na gito'y ang mapaspasamak. Maawatak ti kasta marikriknam, Eliser. Palagipan ka, ah. Saan arumba ngagkapsot ka? Gapo ta si ka ita tinamnamaan dagiti katribuan tayo. Dalya. Agsagana tayo lata. Ang mga nugundawayan da Pangulo Tarok, timangraot kada tayo. Ita, taamuda nga da pakariribukan tayo. Ato yan di ka na, Pangulo Gondo. Mangan ka, tapno saan ka ngagkapsot? Ure kadisika, kat nagbalinan adakes, Dalmas. Awan ka din asi di tapusom. Pasensya kaan, Pangulo Gondo. Nagtungtong palak lang ti bilin ni Pangulo Tarok. Sakmat lang ti may sagmak. Mujak aramidan na iti amin na bilin na. Agpanunot ka, Dalmas. Awan na saya at apagtungpalan ti kastoy nga aramidan nyo. Apay, di mo ka di tartarigagayan ti kapya. Panakunak, awanan kapya mapasamak iti nagbatan ti tribo yo kan tribo mi. Isa atap no mawayawayaan na kan ni Pangulo Tarok. Umanukot kalatan, iti kayat na mapasamak. Ladingitak. Ngamjak to pulos aramiden ti kasta. Sikagid di ti agamiris. Saan pa'y anala daw ti amin? Panunutam kuma, ti masakbayan, ti pamilyam. Eliser, anak. Mapasangpot tayo kadipay ti amam si bibiyag. Anyang hatan ti kasasaad na ita. Pagkalmaan nyo lang tirik na yun, nanang. Amok nga wanda ka sa mapagdang itatang. Saan nga ipalubo sa mapasamak na ita? Ay nga magdandan nagaklata. Saan tayo nga mo noan niya ti mapaspasamak kita kankwana? Idaw-dawat tayo latta ti proteksyon para ka ni tatang. Malakit din, yung kay maturugan. Agbantay kami mo't kadadalya di ti tribo. Sapay lako ma. Taagibos to umatla ang dagitoy ang mapaspasamak. Kaya't kung agsubli ti sigod a kinatal na iti tribo tayo. Naimbag, tasanda ka nadlaw. Makumikum nga mindatatang iti plano da arumaot. Iti tribo da Pangulo Gundo. Ita. Amo kon no sa dino tinangi panandak ni Pangulo Gundo. Planwak na imbag ti amin. Kat paglibasak ni Pangulo Gundo. Apay ka di, narabyan ka, anak ko. Di mat inyo unay ko kan ka. Asaan ka nga agpakpakarabii. Gaputan na paggad. Nakita nga min dagiti gagayim ko. Kat nagpasyar kami. Sana bali. Adda akong diti balay, nanang. Ala, hingkag pelusan. Kalpasan na, mangrabiitan tumatan. Wan, nanang. Naglawa da ito'y silid anang ipupukan da kanyak. Marigata naklata makalibas. Gaputan na nga to unay ti pader. Anya nga tati aramidak. Adda mangiluklukat iti ridaw. Sino nga taday ta? Anya nga tati aramiden na kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo ita alawas ana pauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan da Eliser, abalod da Pangulo Tarok ti Amana. Ingkandeng da nga rod ti panangilibas da iti Amana. Iti sabali abangir, nagplano mat da Pangulo Tarok, arautan da ti tribu Maligkong. Iti may sa Arabii, at da mangiluklukat, iti nakaipupukan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Sino nga tati mangiluklukat iti ridaw to'y nakaipupukak? Anya nga tati aramiden da kanya ka? Sino ka? Apay asimrak ka dito'y nakaipupukak? Ikatak ti talian na ipungo ka dagiti imam. Aday ta, naikat kon. Ibatik to'y ikam nga aramatam. Aglipas kan. Agyaman na ka. Sino ka? Apay ang nakaabungot ka. Agan nadaklaeng, si putak daglawlaw. Sa anak pa'y laang agawid di tribo. Amo ko no sa dino ti papanaka. Anda ka baliw. Sa kayak dayta, tapno daras ang makalibas ka. Dayjayan ni Pangulo Gundo. Makarwaran dito'y tribo. Nagsakay itim batik a kabalyo. Agsupli akmutan iti balay. Tapno saan na makadlaw ni Nanang. Apay ka di nga ita kalaeng anak ko. Rabiin, naimbaglaengan, tasaan na nakadlaw ti amam iti kaawan mo. Pasensya ka, Nanang. Nagpasyar kami ngamin kadagiti gagayem ko. Katjak mo tin napupuutan ti oras. Alang arutan, sumrakan di taunag, kat mang rabiitan. Nalpasen anang rabiida tatang mo, kandagiti kakaduhan na. Sige, Nanang. Agpalusak labiit. Kalpasan na. Isagana kunti pang rabiita. Mayra, sa dino tinagapuam. Nagpasyar kami lang kadagiti gagayem ko, tatang. Sigurado ka? Wan, tatang. Ngam, apay ka di? Adda ka di parikot nagpasyar kami? Saan ka basta rumrumwar dito'y tribo? Gaputa amangan no masalaw da ka dagiti kabusor. Dalawag ka di? Wan, tatang. Saanen ang maulit ti kasjay nga inaramid ko? Pangulo Tarok, anda napatig kay bagak ka na kayo. Anya ti bagam dalmas. Apa ang madantanagan ka? Pagsaganaram kit di dagiti kakaduam. Gaputa rumaot tayo itan iti tribo Maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundoy tinakaipupukan na. Anya? Kasano na pasamak na ita? Idento taado tinang bantay kan ko na. Diyak mo, Pangulo. Ngam natay ti daduma. Timot daduma. Napalik na, kat napukaw ti puot na. Anya? Kasano na pasamak ti kastungay? Salbag kit di. Ala! Uri anya pa iti mapaspasamak. Nakalibas man wano sa anday jay apangulo da. Rauten tayo latati tribo da. Agsagana kayo! Matungpal, Pangulo. Anya ti kunam tarok. Nakalibas ti balod tayo? Wine, Sandra. Jack amo, nukasano ang nakalibas. Saan nga ta tinulungan ti kunam ang nakalaban nyo ang nakakabalyo? Anya? Ha? Saan langan ngagparparang kanyak?
No sino man day jahe. Anya. Ngam baybay akpay laeng. Sakupan mi ti tribo ni Pangulo Gundo. Sakbay ngagbaw ingak iti day jay aman nakibiyang. Hala, sikat ti makaammo, Tarok. Ngam agan-anad ka kumaakanayon. Laglagi pam anasiglat dagiti kalaban nyo. Nasiglat da no nasiglat da. Ngam utak ti kasapulan. Masapul ang masakop tayo ti tribo da. Tapno ad-adda alumawa ti masakupan tayo. Hangam, Tarok. Saan ka kadi amabambanog iti kastang aramidam? Kanayon namang parnuay kayo iti riribok. Saan nga taan na saysayaat? No makikapia tayo laangan kadakwada. Anya ti kunam Sandra? Abay! Kaya't nakadimot na nakalabanan? Saan nga iti kasta? Di kalagkam-kamali amang kontra kadagiti pagayatak, Sandra. Tauray asawa ka. Sana kabumdeng amang dusakan ka. Talagang agsansanay manan dagiti kakadwa tayo, Eliser. Talagang isagsaganan dati mabalin na mapasamak. Rumbang lang kasta dalya. Siyak ni nang bilin karakwada. Tapno saan da amaabak no bilang kelat arumaut dagiti kabusor. Nasayat mo kasta, Eliser. Talaga ka ba alamon nga idauluan dagiti kakadwa tayo? Bagay mo, ti agbalin na Pangulo. Anya? Saan mo't dalya? Aramidak lang ti kasityar aramidan ni tatang. Ala, wunan. Wala, umay ka. Datamot ti agduelo. Agsana itamot. Akas kadagiti kakadwata aman nakigumat dito'y tribo. Sige, mayatak iti data singasing mo, dalya. Talaga ka di addakas kan, Mang Dalmas. Tungtong palam ka dilatan dagiti dakas nga ipapaaramid kan ka ni tatang. Amuklatan, noan niya ti kayat mo ngay baga, si kaamay ra. Hanggang awan mo't lang pagbanagan na ito apan nakisaritam kanyak. Sa panawan na kung ditoy. Pangaasim ko Mang Dalmas. Agamiris ka kuman. Apay, kayat mo ka di akas to'y abiyag ti madakkelan dagiti anak yu iti asawam? Apay, saan ka di anapatiggan ka ti masakbayan da? Awan serbi na kita kay bagbagam. Saan ko ang mabalin na kontraan ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam? Kaputan narungsot. Awan pakawanan na, no iso ti makaungat. Saan pa'y analadaw ti amin, Mang Dalmas? Panawan yun ti amak. Imposible ada itang ibagbagam. Kaslami matlangan yung sagmak ti bagbagi mi no aramidan mi data. Alaki din, panawan na kami dito. Istorbo kay ti panagsanay mi. Sige, awan mabalin ko, no di mo kaya ti dumngag. Sapay ko mangarot, tadiyon to pagbabawyan daytoy nga aramidan nyo. Agyamanak. Pinasangbay naklata ni Ama Lucio nga uray imbagak tinapasamak kanyak. Agpak niyak pailaang ditoy. Nasaysayaat no sa anak pailaang agsubli ijay tribo. Talaga addakas day jay atarok. Ngamjak ipalubos ang masakop na ti tribo mi. Sigurado ang nakakaasila ang dagiti aginten no kasta. Agsagana ak. Inak agpaliiw ijay tribo kamansi inton rabi. Aramatak matla ang ti kabalyo nga imbati ti babae anang tulong kanyak tapno makalibasak. Tatang, mabalin ka di adenggan nyo ti ibagak. Anya manenday tamayra. Ala, ibagamon, gaputan na patag ti papanan mi inton madamdama kadagiti kakadwak. Patuloyin nyo kadilatak ti rumaot. Wen, awan ti asino man na makalapad iti kayat ko ang mapasamak. Apay, tatang. Saan kayo ka di amaasyan kadagiti mairamraman nga inosente?
Gapo iti kastoy nga aramidan nyo. Awan bibiyang ko kadagita ngay bagbagam. Kan mabalin ka di. Di kan makibiyang. Gaputawan tumetlaeng ti maramidam. Pangaasiyo ko matatang. Isardeng yun ti mangriribok. Awan mat mading aramidan ti sabali at tribo kada kayo. Sumartang kan, Mayra! Dahito'y titandaanam. Anak kalaeng. Isungawan karbengam amang kontra kadagiti pagayatak. Nawatam. Sa anak to nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Kat mang namnama ak nga agbalbaliw kayo matlang. Kat ilintagyo dagiti kamaliw. Sumartang kan, kunak! Ala, panawan na kon dito'y sakbay amalipatak nga anak ka. Sige. No diyo kaya ti dumngag. Awanin maaramidak. Sapay la kumata saan kayo nga agbabawi iti Odina. Gapo iti kinadakas yo. Aramidak tan yaman na kayat ko. Awan mabaliwan iti plano mi kadag iti kakatwak. Rautan mi ti tribo malikong kat sakupen mi dayjay alugar. Mayra, apay ka di akontra ka launay iti kayat ti amam amapasamak. Baybay amlatan, gaputamangan no madaksan ka laeng. Hingam nanang. Diyak kaya ti kasjay nga aramidan da. Apay, kayat yo ka di ti kanayon ariribok. Saan nyo ka di akayat tinatal na panagbiyak? Kinapudno na. Nauma akon iti kastoy abiyag. Sa anak anawaya amapan iti satino man akayat ko. Gaputa amangan no makasalawak iti kabusor. Katdang randak. Mayra, anak ko. Kinapudno na. Mabuti ang aklang iti mabalin nga aramiden ti amam. No kontra ak ti pagayatan na. No kasta nga rod. Tulungan dak nanang. Lapdan tayo ti panangraut da tatang. Iti tribo da pangulo gundo. Saan ta akabaulan nga aramiden dayta? Iso nga agtalin na talatan dito banay tayo. Padaanan talaengan dagiti sumaruno ama pasama. Nanamundi na. Rabiin. Namadta kayo pa lang dito'y sangot ti kalapaw yo. Apay, saan kayo pa lang ang makaturog? Ay, ewan. Agpampanunot ngamin. Nakabutbutang dagiti mapaspasamak diti lugar tayo. Madanagan ako unay para kanigundo. Nana, di kay kumaunay agpampanunot. Taaramiden ni Eliser ti pagsayaatan ti tribo. Ingkay ko taginanan. Gaputamok alabanog kayo ang nagmalmalam, ijay uma. Uon, Dalia. Ala, sumrak kayon di tabalayo, kat agina na kayon. Isarayo ang naimbag tiri daw. Agawid tumatlang ni Eliser, inton madamdama. Itanti pa nagsublik ijay tribo. Ang amsakbay na. Planuak tinasaya at nga aramidak. Amok a planon datarok ti rumaot. Isu ang masapol nga agsubli ako ni Jay. Ispalak ti tribo mi. Nakaturogan ni Nanang. Inturog na latan dito salas. Nalapit a pinadpadaanan nak anagawit. Iso anay turog na. Rumido paklabit. Kalpasan na. Agsubli akmat lang itayan nagdagbambantay dito tribo. Mariknakmat ngaminan ti panagtuglip ko. Eliser! Eliser! Nakaring ka kadipay! Ni Dalia. Eliser! Apay Dalia. Apay asinurot na kadagos dito balay mi. Kaslamadan danagan ka. Eliser! Rinaut na tayo da Pangulo Tarok. Kat aduda! Adda pa'y paltog nga iganda! Dagiti awaran bain. Umay ka. Labanan tayo dagijay at at tao. Protektaran tayo ti tribo tayo.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Elisar, nagaduda mang raot dito'y tribo. Ure kasano ti kinaaduda. Di tayo rebeng nga isuko ti tribo. Saan na kaya't ni tatang amasakop da ti tribo tayo? Diyak lang amin malapdan tagdanag. Sige nga Rudon, umaykan, mapantan ni ti ayan dagiti kakadwa tayo. Wandalya, saan na rumba nga makastrak da di ti unag tinaladan? Nanang, di kayo rumrumwar di ti balay, nga uray anyat mapaspasamak. Dagiti awanan bahin, talaga na siglat damat ang makilawan. Ngam para makita ti pagpatinggaan da. Eliezer! Isuko mo ti tribo yo. Awan matlangan ti maramidam, gaputan na tayon ti amam. Sigurado, da tayo itan ti mangabak pangulo. Sigurado na ita. Gapoy ti kasing imbagayo, mapakapsutan da, kat sumukunan da. Ket kukwakton ti dua tribo. Alakit din, mapan kay Jabanda. Idawalwam dagiti kakadwa tayo iti da Jabanda. Gudasan nyo amin, nga agindag ditoy, no iso ti kasapulan. Wan, Pangulo Tarok, na kayo ti matugbal. Ho, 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 ho. Kunak po, paikat. Medyo adayuak pailaang iti tribo. Malingag ko na dagiti agramanat. Sigurado, ada tarok ti rimbaot. Saan ako nagtatakpay? Dumsaag akong dito'y kabalyok. Tapos adak amadlaw. Masapul nga ispalag ti tribo. Dalya, nakasagana ka di aminin akakadwa tayo. Wan, di kagdanag. Nakasagana dan. At damat tan ti tagawanawan. Idi ka nito ang makita na sumungad dagiti kabusor. Ipakaammo namot at dagos. Nasayat, di tayo itulok ang maabak tayo. Parmakan tayo da. Talaga gayam arim maut mananda tatang ijay tribo malikong, nanang. Oh, jakon magustuhan da ito eh. Masapul nga adda aramidak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Kanapay nga igam mo day ta igam mo. Sa dino ti papanam. Mapanak ija ayan da tatang, nanang. Adon dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti dakas nga aramidan da. Saan? Diyak ipalubos, anak ko. Amangan no maisagmak ka, no sumurot ka kadakwada. Saan da ka malapdan, nanang? Sige, dita kayon. Myra! Agsubli ka ditoy, anak ko. Diyak kayat amay sagmak ka. Ya! Ya! Oh, masapul ang makadanon tan adagos ija pagrarangutan da tatang, kabalyo. Diyak kayat nga adupay nga inosente ti mairaman. Gapo iti kasjay nga aramidan da. Nas ka na sumardangan da iti amapaspasamak. Ya! Ya! Masapul nga galibtak tayo amin. Nabaggadag iti kabusor tayo ita, Eliezer. Madlaw ang nagsanay damot para iti ito agundaway. Wandalya, sige, agsina tayo ti papanan. Biro kak dadya dalmas kat siyakon ti manggudas kinkwana. Sige, ngam agan-anad ka kuma. Gaputan na paggadag iti kabusor tayo.
Diyos kay, anong tinapasag akakadwami? So dinutan tayo ni Pangulo Tarok. Tinasayat. Ang di masaklangan. Jak pa'y kayat ti matay. Dito abanda ti pangnak. Makamulitan. Panawa ko lagi ti kakadwak. Yamom ka di kat makalibas ka pa, Dalmas. Ah! Kakadwa! Pungun na iti ataw! Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Husto ko man! Isardang yan dayto, yapin na tayan! Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Apay ana uli magtaglawlaw. Sa dinungatan ti ayan ni Dalmas, naglibas samat ti awanan bayin. Ngem sana mabalin, masabol sa bolek. Tarok, Ha? di ka agtignay iti dakas. Gundo! Di mo gamdan ti lumaban. Tano saan? Daytoy igam ko ti agdisod iti barokong mo. Gudasan ka, awanan kay ti bayin. Sikat ti awanan bain. Agum! Gabrod! Sumuko kan! Gaputasin mo ko amin na nakakadwam! Aniya! Amum ka di! At ti anak mo amis mo, tinangpasuko kadagiti kakadwam! Aniya! Kakadwa! Tiliwan nyo daytoy atao! Nakabalod kayon dito'y tribo, da Pangulo Gundo, tatang. Iti ka nito ang makalibasak ditoy. Ungawak ti tribo da. Aginggat kaano amalpas ti kastoy apasamak, tatang? Aginggat masakop ko ti tribo ni Gundo. Urayam kadipay ada kami kaninanang, ti magudas. Aniya! Awan bibiyang mo iti sabali at tao. Day talak kinaagom mo ti ammo mapanunutan. Ngam ita, nakabalod kan. Ammom kadinoan niya ti maipataw kan ka dito'y adusa. Ipapatay. Dayta ti katukad ti adun ang basol mo, iti tribo ni Pangulo Gundo. Tulungan nakaglibas. Samsam itak laangan ti ipupusay mo. Ngam ti agbibiyag ka at dakas at tao, tatang. Manon abiyag ti nairaman ang nagudas gapukan ka. Talaga kontrabida ka, Mayra. Saan ko akanunungan ti kinadakas mo a Pangulo? Agtalinaad ka dito'y pagbaludan ti kalaban mo. Aging gatong palbiyag mo. Kaduam ti makanawan mo ani Dalmas. Agpada kayo abalod dito'y at tribo. Nukasta. Sikat jay timulong kanyak ang makalibas. Wan, Pangulo Gundo. Agyaman ka, Mayra. Pakawanan niyo ko mati tribok. Kapanunutan amin ti amak daytoy. Aklonan mi, no anyaman ti ipataw yu adusa iti amak, Pangulo. Saan kami akas iti amam? Anaglakalakan kuana, ti manggudas iti biyag. No saan latang agbalbaliw? Agyan latta iti pagbaludan dito'y tribo mi. Ado ti mangbantay kan kuana, isuasaan abasta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay kuma, taawanan ti riribok. Gaputa balod min ti amam. Kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti gubat, itinagbaatan ti 2 tribo mundina. Ti tribo Kamansi, kan tribo Maligkong. Wan nga rod, Gundo. Kat sigurado nga aguli magtayumat amin itaan. Awanan ti pagbutbutngan ariribok. Husto ka, mundina. Kat gapuy ti dayta, agrambak tayo. Pagyamanan tayo, ti panakaurnos matlaangan, ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak. Gaputa dinak din usa gapo kadagiti saan anasayaat nga inararamid ko iti kalabas. Gapo ta nagpakpakaasi ti anak mo, Sandra. Kan maysa, amok ana impluensyaan ka lang kan ni Tarok. Isu anaramid mo ti kasjay. Husto ka, Pangulo Gundo.
Inaramid ko lang, tikas jay. Tapno saan kami ang madaksan ka ni Myra, nga anak ko. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Mangrugi tayo amin, iti baro abiyag. Wala, Pangulo Gundo. Kat maragsa ka na kamang buybuya, ang nagsublinti sigon aganay gay, kan kinaragsak dagiti agindag. Nagruna dagiti ubing. Agpapanpay kanyak, Sandra. Isong agrambak tayo amin. Ore kamang kati kalaban mi atribo. Ngam da kami pa'y gayam ti tinulungam. Iti na minsan narangat. Nailasin ka, Myra. Kat makirangrangat ka. Ngam katribong matilablabanam. Wandalya, awan ti mapanunot ko iti awagas, tapno mapasardeng ko kumatirangat. Iso an nakirangat aklaangan, kat da kayo ti tinulungag. Taamok an nasaya at kayo at tribo. Ti amak lang ti dakas. Kat no saan nga agtungpal dagit iturayan na kankwana. Ipapatay na ida. Panagkunam kadi katagbalbaliw ti amam, Myra. Dakas man ti amak. Ngam amak latta. Kat kalikago umak ti panagbalbaliw na. Kat kay kayat kon nga agtalinag iti pagbaludan nyo. Tapno saanin ang makaaramid iti dakas. Kat, kasano? Anya itan ti planom iti tribo yo. Gaputa balod min ti amam a Pangulo yo. Siyak itan ti Pangulo. Wen, kanunungan ka, Myra. Kabaalam da ita. Uray siyak. Kanunungak kasi katagbalin a Pangulo ti tribo yo. Gaputa na saya at katao, Myra. Gundo, natal na itaan ti tribo tayo. Puno da ita, anak ko nam. Kat, naragsak aminan at tribo. Agraman ti tribo da Myra. Nga itan, kat ison ti Pangulo. Wen, puno ta ko nam. Umay kit di dagiti tribo kamansi dito'y ayan tayo, tapno aglako da iti produkto da. Kat agpapan dagiti katribo tayo, mapandamot aglako iti produkto da, ijay tribo ti kamansi. Ket, amok nga agtultuloy da ita alinag, ken kapya. Nagapasyar ka, Eliezer. Anya ti maipaay ko kan ka. Manumat tinatawan tinapalabas, Pangulo Myra. Ket makitak an naornos ti tunggal tribo. Naragsak tayo amin. Kasta nga rod, Eliezer. Saan mat siguro adakas? No umay ko manan idarirag ti panagayat ko kan ka. Kwa? Idi pala nga agayatak kan ka. Sa anak ngagsardeng amang idardarirag itinapudno a panagayat ko kan ka. Eliezer. No data ti agkatuluyan. Ad-addan ti ornos kan kapya kada tayo. Agtinulong ta amang idaulo pari ti ornos kan kapya. Bueno, tangay makita ka na pudno ka. Sungbatan ka nga rod, Eliezer. Oh, agyam anak Myra. Iti kabiita na panawan, agkalay satan. Sumursurutak iti anyaman a pangaddang mo. Naragsak aparambak ni maangay iti kalay sata, Myra. Ket amin tayo. Naragsak tayo iti daytangal daw. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician,
Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.